Bonjour, je m'appelle Gwenno. Bienvenue to the back in a pimp. Ja, we gaan vragen je. Doe me op Pam. Doe ze streeps. Ma, fi eisiau gwybod pa bwa gawwch atyriol neu superpower i chi a fi. Bysa crew studio ni'n cael gael. Swn i'n gwybod anweledig i gael mynd i Top Shop a cario am balli beth allan o'na efo fi. Fydych chi'n deithio'r heddlu. Iawn. Pa superpower sy'n ni'n cael gael? Swn i'n gwybod yn dalach? Dyna am superpower, okay. Okay, gallu bod yn invisible. Swn i'n gwybod fatha Spider-Man. Ia, gallu mynd i ben adeiladau, a swing o gwmpas, a neu swings, a clymu pobl i fyny, beth felly. Hi! Diolagol. Lenny, pa superpowers ydych chi'n licio? Pa superpowers ydych chi'n licio cael? Unrhyw un y byd i gyd. Wel, mae dy fi doi, tri actually. So ni eisiau gallu hedfan. Gallu siarad pob iaith yn y byd a gallu posio bywyd. So, bo fi eisiau cael lion yn y bore, bo fi jyst yn mynd snooze, pause. Alli ti'n neud yn freuddwyd, Johnny, ddod yn wir? A diolch yn gofio, Lenny. I'm chwilio chdi. Bysedd hyd. Diolch, Lenny. Diolch. Sa'n gyd ti unig o'n super power gan y byd i gyd? Nes o'ch chi'n cael? Bod yn anweledig, sef boi. Pam? Cos dwi wastad eisiau bod mewn band. A hwnna'n sy'n lle fi fod. Bod yn stretchy, fel un o'r Fantastic Four. Nhw'n fel gallu stretcho yn rili bell. Gweld i fewn i'r dyfodol. Ooo, sa'ch chi'n gweld yn dyfodol? Be fi Sean yn dyfodol? Sa'ch chi'n cael gwybod bod math o beth o'r sa'ch chi'n mynd i helpu'r byd? Sa'ch chi'n ti pwag yn fagod i'n mynd dŵr oer? Oes. Pa sy'n cael arall sa'ch chi'n mynd i'n gael? O, dwi wedi meddwl am hwnna blaen, dwi'n meddwl sy'n ni'n rheoli y dŵr. Rheoli dŵr? Ia, fatha... Ton ag môr o beth? Ia, sy'n ni'n... Dwi'n sbio i'r môr a dyn dwi'n gallu creu tan fawr neu'r beth. Da! Aquaman, ti'n gael o fi? Siwr o'r Wolverine, sy'n fi fan hyn. Wolverine, da! Dyn bo, Gallu rhoi fi eitha. Ie, swnna'n un da. Bod yn invisible, dyn bo chdi'n gallu gofyn cwestiynau fi bob dydd Sul. Sa gen ti superpower de? Pa superpower sa gen ti? Mae di gwella bobl. Gwella bobl? O, neis. Ie. Na ni, mae'r haglan a'r gêm a'r ben. Dwi rwan yn mynd i fflio ffwr fel superhero iawn.